yang ngebiasain diri ngebatalin tekad udah tekad batalin udah tekad dibatalin tekad mulai ini malam ini dia mulai atau enggak besok aja dia ngantuk tekad nggak mau lebut jamaah jangan yang sekarang ntar yang nanti tekad mau semangat mau bener-bener nih mau sungguh-sungguh mau taubat eh, ntar nanti jangan sekarang deh Udah kelas mulai sekarang jaga batasan pakai kerudung begitu di medsos juga jaga batasan atau jangan malam ini besok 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 ya. selalu menggugurkan tekad tekadnya dia tuh selalu dia gugurkan dia batalkan maka dia terharamkan terharamkan dari anugerahnya Allah Taala terhalang nggak ya, menang-menang nggak jadi-jadi ibaratnya kayak orang tuh udah ambil lutut setengah jalan udah tinggal basuh kaki doang ntar deh nanti dulu ntar deh nanti dulu Gitu. Kalau kita diajak untuk melampiaskan syahwat dan nafsu, nafsu kita menuntut untuk dipuasi syahwatnya dan nafsunya yang tidak baik yang haram. Jangan kita bilang, ya kali ini deh untuk kali ini saja, saya penuhi tuntutan nafsu. Kali ini aja saya penuhi tuntutan nafsu. Ini kali, kali ini aja, sehingga jadi saya nggak tersiksa batin saya. Kali ini saya turutin dia. Jangan ngomong begitu. Ntar besok-besok nanti bakal nurutin terus. Kepada hal yang lebih dahsyat lagi Kan cuma ini doang Besok lebih dahsyat lagi Dan begitu seterusnya Itu seorang hamba gak mencapai hakikat iman Hingga dia menemukan di dalam Bermu'amalah kepada Allah Dia akan menemukan kelezatan Sebagaimana ahli syahwat Menemukan kelezatan mereka di dalam Di dalam Pelampiasan syahwat mereka tak mencapai hakikat iman Melainkan kalau dia menemukan Kenikmatan, kelezatan dalam dalam salat, dalam zikir, dalam ibadat, dalam dakwah yang dianggap capek, dianggap penat. Itu di menemukan keletatan Filailim fitalab. Maka dia bilang ahlul lail fi lailihim alaz min ahl min ahli lahwi fi Orang malam Orang yang biasa tahajud atau ibadat di malam hari Itu di dalam kesibukan malam mereka tahajud dan ibadat itu lebih lezat menemukan kelezatan yang lebih besar daripada orang yang lalai di dalam gemerlap kelalaian mereka